Salm 28 di David. Viers di te o berli, Signôr, mê crete, no sta fâ il sort a la mê preiere, parcè che se mût cun me tu restis, o sarai tal grum di chei che a van te buse. Scolte la vôs de mê supliche, cuant che o berli viers di te par vê jutori, cuant che li mês mans o alci viers de tô sante cjase. Insieme cui triscj no sta butâmi vie, in compagnie di chei che a fasin mâl e vonde. Ur fevelin di pâs a chei che a àn dongje, e intant il lôr cûr e je tristerie. Tratiju daûr ce che a cumbinin, seont la tristerie des lôr voris, daûr seont ce che lis lôr mans a fasin, pae che si mertin. Za che no son lâts daûr di ce che al fâs il Signôr, di ce che lis sôs mans e àn dât di vore, che ju sdrumi dal dut, che no jevin sù atri. Benedet seial il Signôr, che al à scoltade la mê vôs disperade. Il Signôr al è la mê fuarce e il gno scût. Sun lui il gno cûr al sta fidât. O soi stât judât. Par chel il gno cûr al è in gjonde, e o vuei dî l'agrât cu la mê cjante. Il Signôr al è une fuarce pal so popul, pal so consacrât une crete di salvece. Salve il to popul e benedìs la tô ereditât. Fasi di pastôr e indrecilu par simpri. Salm 29. Salm di David. Dait al Signôr, fîs di Diu, dait al Signôr glorie e potence. Dait la glorie dal so non al Signôr. Denant dal Signôr in zenoglon butaitsi, cuant che al comparìs vistût di santitât. Vôs dal Signôr parsore des aghis, al à tonât il Diu de glorie, il Signôr parsore de imensitât des aghis. Vôs dal Signôr plene di fuarce, vôs dal Signôr di maiestât incolme, vôs dal Signôr che dislidrise i cedris, i cedris dal Liban il Signôr ju dislidrise. Al fâs petâ sù come un vidiel il Liban, il Sirion precîs di un bufal di chei zovins. Vôs dal Signôr che prepare lenghis di flame. Vôs dal Signôr che il desert e savolte, il Signôr al savolte il desert di Cades. Vôs dal Signôr che fâs parturî lis cervis e i boscs e discrote, e glorie tal so templi ognun al berle. Il Signôr si è sentât parsore des grandis aghis, si è sentât il Signôr come re par simpri. Il Signôr i darà spirt al so popul. Il Signôr al benedissarà il so popul cu la pâs. Salm 30. Salm. Cjante pe dedicazion dal templi di David. Ti laudarai, Signôr, parcè che tu âs volût alçâmi e no tu âs permetût ai miei nemîs di ridimi. O ai berlât viers di te, Signôr, gno Diu, e tu mi âs vuarît. Signôr, tu âs fate tornâ sù di chel altri mont la mê anime. Tu âs tornât a dâmi la vite, e no tu mi âs bandonât cun chei che van te buse. Cjantait al Signôr, vuatris che i seis fedei. Al so non sant diseit graciis, parcè che dome un lamp e dure la sô fumate, e il so bon cûr par dute une vite. Se sore sere si à il cûr che al vai, a buinore si scriule di gjonde. Te mê bondance o vevi dite: no cloparai par mai. Mi sameave che mi ves saldât, Signôr, la tô gracie, ancjemò plui des monts plui fuartis. Po dopo tu âs platade la tô muse, e jo o soi plombât te disperazion plui fonde. Viers di te, Signôr, o berlavi, i domandavi pietât al gno Signôr. Ce guadagn mo dal gno sanc ti vegnial, se jo o voi jù te buse? Saraial forsit il pulvin a laudâti, a contâur a ducj che tu sês fedêl? Ve dûl di me, Signôr, e scoltimi. Signôr, dami tu jutori. Alore tu âs mudât il gno corot in gjonde. Tu âs sbregât vie il gno sac e tu mi âs vistût di ligrie. Par chel il gno spirt ti cjantarà cence polse. Signôr, Diu gno, ti laudarai par simpri.